Udushe loonoTaxi eKapa luphazamisa inkqubo yezothutho kwiphondo lase-Ntshona Koloni ngokubanzi. I-CATA kunye ne-CODETA zinquzulana ngomzila ophakathi kwasembekweni nasebellville. Kunje le mfazwe seyinwenele nakweminye imizila kweli phondo, kwaye oku kubeka abakhweli emngciphekweni. Buses are being escorted, they are being by the visible policing, also the unmarked vehicles that are in between the routes. And that for us is to ensure that we do firstly, if there is an incident, an immediate arrest, and to respond to any complaint that is happening. This criminality cannot be tolerated, and we have a duty to ensure that the commuter and the road user are kept safe at all times. Le mibutho mibini i-CATA kunye ne-CODETA isilele ukufikelela kwisivumelwano ngokuphathelene nale mizila kwingxoxo ebikhokhelwa ngumlamli ozimeleyo. Kunje isebe lezothutho kweli phondo lase-Ntshona Koloni libhenele enkundleni ngelizama ukuthintela ukusebenza ngokungekho semthethweni kweeteksi zale mibutho mibini kule mizila ibangela ingxabano. Now we have got generally 120,000 people at the moment at this time that are now being held ransom and cannot move on our bus systems. We've also got many people who cannot move on our train systems. We need to get more of those train sets up and running, specifically from the areas that are being hit by this taxi problem. Ngabalungu al-12 eCATA ne-CODETA abanjiweyo emva kokufunyanwa nemipu engekho semthethweni. Kusenjalo kulindele ukuba kule nyanga izayo umlamli ozimeleyo kule mbabano enze isigqibo ngokuphathelene nombutho onelungelo lokusebenza kule mizila.